Para la mejor auscultación de todas las válvulas lo haremos en unos focos determinados, los cuales se sitúan en dirección del flujo sanguíneo. En el segundo espacio intercostal derecho, en el borde external, encontramos al foco aórtico. En el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde external, tenemos al foco pulmonar. En el cuarto espacio intercostal izquierdo, en el borde external, encontramos al foco de la válvula tricúspide. En el quinto espacio intercostal, correspondiendo con el ápex cardíaco, tenemos el foco de la válvula mitral. Y por último, encontramos un foco pulmonar secundario, llamado foco de Earp, el cual se sitúa en el tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde external. Para realizar la auscultación del corazón se requiere de una excelente audición y la capacidad de distinguir los diferentes sonidos del tono y la duración. Los sonidos agudos se auscultan mejor con el diafragma del estetoscopio, mientras que los sonidos de tono bajo se escuchan mejor con la campana. Debe ejercerse muy poca presión cuando se utiliza la campana. En la auscultación, los principales hallazgos van a ser los ruidos cardíacos, los soplos y los roces. Los ruidos cardíacos son breves y transitorios, producidos por la apertura y cierre de las válvulas. Se dividen en sistólicos y diastólicos. Los soplos son el resultado de la turbulencia del flujo sanguíneo y son más prolongados que los ruidos cardíacos. Pueden ser sistólicos, diastólicos o continuos. Y los frotes son sonidos agudos y ásperos que a menudo contienen 2 o 3 componentes separados. En un paciente con taquicardia pueden ser casi continuos. Los ruidos cardíacos sistólicos son los siguientes. El primer ruido cardíaco S1 y los chasquidos. Los ruidos cardíacos S1 y segundo S2 son componentes normales del ciclo cardíaco y suelen expresarse como loop-tube. El S1 se ausculta justo después del comienzo de la sístole y se debe sobre todo al cierre de la válvula mitral, aunque también puede incluir componentes del cierre de la válvula tricúspide. Los chasquidos solo se auscultan durante la sístole y se distinguen del S1 y el S2 por su tono agudo y su duración más breve. Los ruidos cardíacos diastólicos son el segundo, tercer y cuarto ruido cardíaco, los choques diastólicos y los ruidos producidos por la válvula mitral. A diferencia de los ruidos sistólicos, los diastólicos son de tono grave, menos intensos y más prolongados, excepto por S2. Estos sonidos usualmente son anormales en adultos. S2 aparece al comienzo de la diástole y es el resultado del cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. S3 se manifiesta al comienzo de la diástole en pacientes con ventrículo dilatado no distensible y se produce durante la fase del llenado ventricular pasivo en la diástole. S4 representa un aumento del llenado ventricular, provocado por la contracción auricular cerca del fin de la diástole. El ritmo de galope constituye la sumatoria de S3 y S4 en pacientes con taquicardia. El choque diastólico es simultáneamente con S3 al comienzo de la diástole. El chasquido de apertura puede manifestarse al comienzo de la diástole en pacientes con estenosis mitral o rara vez con insuficiencia tricuspidia. Al momento de evaluar un soplo durante el ciclo cardíaco se correlaciona con una causa y los hallazgos en la auscultación se relacionan con trastornos específicos en las válvulas cardíacas. Todos los pacientes con soplos cardíacos deben evaluarse con radiografía de tórax y electrocardiograma. Los soplos sistólicos pueden ser normales o anormales. Pueden ser soplos holísticos, tempranos, medios o tardíos. Los soplos sistólicos pueden subdividirse en eyección, de reflujo y cortocircuitos. Los soplos diastólicos siempre son anormales. La mayoría de ellos son protodiastólicos o mesodiastólicos, pero también pueden ser telediastólicos. En general, los soplos protodiastólicos se deben a la insuficiencia aórtica o pulmonar. Los soplos mesodiastólicos se deben a la forma típica de estenosis mitral o tricuspidia. Y un soplo teladiastólico se puede deberse a la estenosis mitral reumática de un paciente con ritmo sinusal. En cuanto a los soplos continuos, se producen durante todo el ciclo cardíaco, siempre anormales, lo que indica que el flujo de la derivación constante durante la sístole y de la diástole pueden deberse a diversos defectos cardíacos. El roce pericárdico se debe al movimiento de adherencias inflamatorias entre las capas visceral y parietal del pericardio.
Son agudos o ásperos y pueden ser sistólicos, diastólicos o trifásicos. El frote suena como piezas de cuero que se frotan entre sí. Los frotes se auscultan con mejor manera en el paciente inclinado hacia adelante o sostenido sobre las manos y las rodillas con contención de la respiración tras la expiración.